paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Mapanak ko man ita barangay hall. Ang nakarikap may... Nakarikap manang? Wine. Inaldaw mo ito na nakarikap. Apay nga taan nakarikap ay Diyak amo Hey, Jakon, makaalay ti barangay clearance ko tuyang. Takanayon na nakarikap day ta barangay hall. Nakalukat mat jitersina ni Marikwanang. Inak man damagag. Nagadumot ti damdamagam mo, Maray. Ay namaray, may salaang ti damdamagag. Anya may sakat, umay mo pa'y damdamagan ti birthday. Umay mo pa'y damdamagan ti sidag. Anya mo daytan. May salaang ti damagag. Darasam, tanay, anda paramidag. Gumatang ka, wano saan? Apay ang nakarikap jay barangay hall. Di mo pa'y mo aya. Tiyan niya. Adda nag-positive atanod. Iso ang nakarikap jay barangay hall. Aya? Wan. Ang apay nga uray la di makkel lagi ta matam. Sino atanaw? Di may ibagbaga. Ay ibagayo mo na. Saan nga rod? Asinaw? Di mo ipilit, ta di mi ibaga, kunak manan. Ay saus, makapanirbiyaw. Madam, amom kaday no apay ang nakarikap jay barangay hall. Saan ko nga amaw? Amaw. Kit ibaga mo na, no apay? Amaw no aginggat ka ano amang rekap jay barangay hall. Ay, jak amaw. Amok manag. Ay, kit ibaga mo na! Na, apay ama kaungot ka ngay. Kasanaw? Kit damag ka adamag, kit jak ngarot amaw. Kaya't mo nga ibaga kung no saan. Ay, kit ibaga mo na! Nagbayad ka nga roda. Anya? Awan igatang ko iti bugoong. Mangtad ka. Ha? Dayta. Hey, hey, sigay, innakaon. Jay Bariana, pagpamanicure kong taon. Ha? Ay, tuyang. Apay apumanaw ka. Dimpay na ibaga kanyak ti rason no apay ang nakarikap di barangay hall. Hey, aywan kaya man niya. Apay ang nakarikap. Adda ngamin nagpositibo iti virus. Anya? Tanod ka na. Asino ngay atanaw? Day tatidyak amo. Di damot kayat nga ibaga. Asino ngay nga ta? Pare ko nang. Aray. Apay aya, anda ka manan. Naa. Kaslasaan ka amaragsakan ang makakita kanyak. Ag subli-subli ka ngamin. Namday talag damdamag tararamidam. Sa anak nga agdamag ita, gumatangak. Aya, Anya ti pagkit-kitaam kanyak. Awan kwartak, anyat gatangam. bugoaw. Manaw. May salaang abutilya. Dayta. Dahito ti bayad na. Mabitlaang tabaryaan ka. Ay, maray. Mm. Asino itayang jay tanod ang nagpositibo iti virus? Agdamag ka manan. May salaang mo. Diyak kaya tasong batan dayta. Maamwak tumulang no asinaw. Agnanayon aya may sikretom dayta. Abay nga, itataba daw. Tantan-awa mutlat tanday ta barangay haul. Ay saos, saan ka nga umasinag, kwaraw? Abay asaan? Adda virus mo. Nagpuna. Iso, magtagwarwara sa damag. Adda kanutano na nagpositibo iti virus. Sana siya. Ha? Asino nga, no sana si ka? Awan mo ti amok ang nagpositibo kada kamay. Ay, adda. Awan. Ay, di mo ipapilay, kwaraw.
Taamok kasi ka, tidakda ka matinda atanaw na nagpositibaw. Saan nga rod asya? Adda tanod ang nagpositibo iti virus. Adda ka now. Saan na siya? At damit asan na siya. Tila pagpabasulan da. Datayo pa imot nga grun-run da dito barangay ti bagada nagpositibo iti COVID. Damagam man ka ni Kapitan. No asino di ibagbagada atanaw nga adda virus na. Ayunan niya. Masungbatan ni Kapitan dagita asaludsod, Chip. Kagawad, apay ang nakarikap day ta barangay hall. Adda ngamin nagpositibo iti virus, kabsat. Anya, Wen, iso asaan kayo pa'y lamap mapandita barangay hall. ay, nakabutbutang. Apay aya, Mapanak ko magsulisit kan ni Kapitan. mabutang mat ani kapitan. Ay, uray siyak, mabutang akmet. Amin tayo kat mabutang. Ayan na ngay itan ni Kapitan. Adda siguro ay jay balay daan. Ay, nagmayat kayam ti agtiktok. Ay, Ay, kwarang. anya ti raramitan. Ay, kwa. Ajay. Ha? Ay, kwa. Ag-tik-tik-tok ka? Ay, umay ka tag tiktok ta. Mabalay? Apay ko ba saan? Aguray kang gail. Sa anak nga imay dito'y balayaw, tatno ag-tiktok. Anya nga raw. Umay ko damagain, no asino di ibagbagada nagpositibo iti virus at hanawd. Ada aya. Umay ko nga rod damagan kan ka. Awan ti amok dita. Anya? Ti amok lang. Agtiktok. Apay ngay nga rod nakarikap ti barangay haul. Imbagak lang nga da nagpositibo. Tapno mairikap. Anya? Tapno makapag-tiktok ka. Yay. Ikagluto. Nabisina anak ang nagtiktok. Sikan ti para luto ni Kapitan. Una, tawan mo't ni ante. Kat, dinamag mon. No asino ti tanod ang nagpositibo iti virus. Dinamag kun Asino kanungay. Awan mo't kanaw. Anya? Imbaga kanu lang ni Uncle ko dayjay. Tapno mairikap ti barangay haul. Anya nga iti aramidin ni Kapitan di tabalay da. Awan agtik-tiktok lang. Anya? Angam kabutang datayon dagiti tattaaw. Gapo iti imbaga ni Uncle kaw. Talaga akabutang datayon Chip. Squarang, Ha? ikaw masidag kanya. Neng, napay nga adayo ka na natuyang. Dagayang virus mau. Awan. Ay, jak kaya ti maakaran, tanay bakit akaw. Awan ti mang tarakan kinibadong ko numataya. Awan nga rod virus kaw. Ni Kapitan tinangibaga nga da virus yo at hanaw. Ipilit yun tumat nga may. Ay, umadayo ka pailaan kwaraw. No, masidag ka ipulong ka kin ni Kapitan. Di ora man ipulong mau. Awan mo't talaga ti virus kaw. Asino kada kayo kin ni Kapitan ti agul ulbod, Sana siya. Kayat mo asawan? Ni Kapitan? Ha! Amok asaan nga ulbod ni Kapitan. Iso asika ti agul ulbod kwaraw. Sika! Yan. Tuyang, umay ka man ditoy. Apay! Tumanaw ka dito'y tawa. Kita ni parinteng, iji balay da. Na, anya nga itararamidin na. Kita ngamin na. Ha! Agsalsalamay. Makiitam ter aramiden na. Imbis ko mga aramiden na titrabaho na. Agsalsala kiday. Nga raw. Ay sana mabalinda ito yung aramiden na tuyang. Anya nga itaramidam. Inak ibaga ngagtrabaho. No ngay maakaran ka iti virus. Ay ayan na di paglablaba mabatya. Ananwam? Pagsanggag Tapno sa anak nga akaran iti virus na. Pare! Parinteng! Pare! Lukat ang mata na dito ridaw mo, pare! Pare! Apay, paray. Anya tera aramidan, pare? Na, agore ka man. Apay day tabatya, apagsanggam. Ay, diya kaya ti maakaran iti virus mo, pare. Ada talaga virus ka. So ano siya ti sika? Agawin akon
Ay, sana mabalin pare. Da. Binutusan na ka. Tapno idaulwan na kami akabarangayam. Ha? Ang madaka lang gayam dito'y balayaw. Ada nga ron virus. Manon nga daw ang nakarikap di barangay hall pare. Adaw, ti kasapulan nga lain mi di barangay hall. Maguray kayo mo. Di yung mat nga ron ibaga, no asino ti adda virus na. Ay, saanin ang masapul nga ibagami? Ta secret. Jakon kayat ti kasto e panagbiag, Chip. Anya ti saan mo akayat? Likliklikan da tayong dagiti tattao. Un nga raw. Dayta ti parikot kaw. Tawuray dagiti nagpipinta sa babalasang. Likliklikan da kaon. Kasano ta makaasawa nga ino kasta, Chip. Iso anas ken nga ipudnutan. Nga agul-ulbud lang nga angkel kaw. Maray, kano nga'y amang lukat di barangay haul? Ay, jak amo, amaray. Ay sana mabalin nga agnanayon ang nakarikap ti barangay haul. Talaga saan mabalin, maray. Nakabut-butang mati maakaran iti virus. Ni, agturong dito ni Kwarog. Ha? Ay sus, umadayo ta maray. Ay, Kwarog, saan ka nga umasidag dito ayan mi ah? Saan mi akayat ti maakaran iti virus? Umadayo ka. Saan da kakabutang? Saan asika ti kabutang may? Ta-virus mo. Awan virus kaw. Ah, Kung kuna lang ni angkel kaw nga da na virus. Ngam kinapudno na. Awan. Ha? Ay maray, kasla kayat kun ti mamati kin ni Kwaraw. Mamati kaya o tapudno ti bagbagak. Kayat mo asawan. Inalilaw na tayaw ni Kapitan. Talaga akasta na natuyang. Ay saan ang mabalinday tayo? Loklokwan na tayo matgayam ni Kapitan. Saan matgayam apudno nga adda nagpositibo atanod iti virus? Kunakon kay. Nila ang Kapitan ti mangibagbagang nga adda virus dito'y barangay tayaw. Si madot sa nga minin day nga inting bating-ting agtrabaho. Ha? Ngaruda? Jaylatan agsalsalat aramiden na. Ay, sana mabalinday to'y tuyang. Agririya. Ay oray siya, agririak. Wait, agriri tayo amin. Istorbo ka iti panag-tiktok ko. Kastagayam ah. Ay, Agtik-tiktok kalagayam paray. apay nga ana ibagak mitin day siya paray. Ay sus. Naigalays day tadilang paray. Ha? Si kamot lang tinangibaga. Ay, day, apay nga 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 umasindig ka unay kanya ka. Ay, sana ka mabutangan paray. Ha? Taada na ito'y batya. Ken aklo apang pangurkukin ka. Anya! Ay, si kapit. Ipangurkukin ka na ito'y paray. Ha? Tapno maikat na ita virus mau. Daa. Ay, Kapitan! Da kayo a barangay officials at daman virus wenno awan nasken nga agtrabaho kayo latta. Taday tati pagrebengan nyo. Nangrunakan ka, Kapitan Enteng. Di mo pa isara ti barangay hall tapno lang agtiktok ka. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin nung liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kamay iting kay panagdangan.